Hästi põnev päev on olnud, eks ju? Ja me oleme nutiseadmetest rääkinud erinevatest nurkadest, aga me ei ole sõnagi rääkinud sellest, et mida see tahver siin nurgas teeb. Ja minu nagu ettekande suund ongi, et rääkida sellest, kuidas nutiseade hakkab tahvli sisse minema. Vabandust, nüüd näete, ei ole kodus selle arvutiga, aga... No, siin on kava. No näete, ei taha minuga koostööd teha, ehk nüüd ikka teeb. Nii, see tahvel siin nurgas. Et kui võtta nüüd ja rääkida tahvlitest väikesene tagasi vaade, siis ajalooliselt on tahvel meil kogu aeg olnud ju klassiruumi keskne punkt. Et alustades grifflist ja tavalisest kriiditahvlist, mis on kohe hästi-hästi pikalt, eks ju, meil kasutusel olnud, ja minnes edasi siis tavalise valge tahvliga ja võib-olla selle interaktiivse sünniks võib öelda, et ta oli aastal 1991, kui tuli esimene interaktiivne tahvel, aga väga-väga piiratud funksioonidega. Siia peale ei saanud isegi joonistada. Sai natukene midagi liigutada ja kõik. Aga nüüd siis saame öelda, et see tänapäevane interaktiivne tahvel, temal on nüüd mitmes sünnipäev? 20, eks ju? Võib ju nii öelda. Nüüd... Kui palju teil on koolis olemas see tahvel? Tõske käed. Kui palju kasutate eesmärgipäraselt seda tahvlit? Tõske käed. Oot nii. No, see nüüd oligi see, et viimastel aastatel on tekinud küsimus, et mis on selle interaktiivse tahvli kasutegur. Et on ta siis nüüd see valge ekraan või on ta siis see interaktiivne tahvel? Ja... Kui ma mõtlen sellele, et mis siis soodustaks seda sellise tahvlina kasutamiseks, siis alati on tähtis see, kuidas see tahvel on paigutatud. Et minul on oma koolist üks selline näide, et üks minu õpetaja tahaks hirmsasti kasutada, aga siis kui kooli renoveerimisel, siis tulid targad töömehed, vaatasid, et siin nurgas on see kõige õigem koht sellel tahvlil ja panid. Ja õpetaja, et seda tahvlit kasutada, peaks seisma ja suruma ennast kraanikausi ja tahvli vahele. Noh, ja siin on tegelikult praegu sama hästi, see näis sama näide. Ma tahaks tegelikult seda tahvlit kasutada. Aga mul on tehtud niisugune esitlus, et mul see nupp on ainult siin nurgas. Ja edasi lükata ja siis ma ei taha hakata siit tahvlis edasi tagasi käima, et ma pigem lükkan siit arvutist edasi. Aga see nüüd vihje sellele, et paigutusele tuleb hästi palju mõelda. Siis mis ta siis on? On see tahvel õpetajale või õpilasele? Kumb ta on? Mõlemale? Ja jälle näide, noh, tegelikult elust enesest. Osteti kallis tahvel kooli, toodi klassiruumi, õpetaja hirm õnnelik. Vaatab seda tahvlit ja mõtleb, et oh, kus ma hakkan sellega tööd tegema. No nii, tuleb töömees, küsib, kuhu paneme? Õpetaja ütleb, no siia, no nii, et ma saan ikka kirjutada. Ja siis tuleb see klassilaps ja siis õpetaja vaatab, et elab töömeeru, et mul on see poodiumid ka vaja. Et laps ei mahu ju kirjutama. Et kuidas ta kirjutab siin? No see on jälle järgmine punkt. Siis no see kasutaja sõbralikkusest ma juba hetke nagu rääkisin. Ja siis nüüd see koolitused. Tuleb tahvel kooli ja tuleb ka müügiesindaja kaasa. Teeb sellise kiirkursuse. Sisse lülitad siit, kalibreerid siit, siit on C-programm, nii ja hakkad tööle. Tund aega, õpetajad kõik vaatavad, eriti midagi meelde ka ei jää. Ja siis õpetaja mõtleb, aga mis ma sellega tegema hakkan? Mis metoodikat ma kasutan? Ja jääbki tahvel niisuguseks valgeks ilusaks ekraaniks. No meil õnneks praegu on HITSAS nüüd see koolitus olemas ka, et see metoodiline koolitus. Nii, aga kui nüüd edasi minna, et ma panin siia nii oleviku kui ka tuleviku targa tahvli, sest osad asjad on juba käes,
osad asjad on tulemas ja arenemas. Et no see kasutaja mugavus, millest ma teile rääkisin, et õpetaja tahab nii kõrgele ja õpilane on selline ja selline ja selline, siis nüüd on päris palju selliseid tahvleid, mis saabki üles alla liigutada. Vastavalt sellele, kas on õpilane siin või on õpetaja siin või on hoopis 2-meetrine 12. Klassi õpilane seal tahvli ees, et tal oleks mugav kasutada. Siis mitmik kasutamine, et see tahvel ei oleks ainult see, noh, algklassidele eriti, et see ihaldusobjekt, et täna kutsub õpetaja minu ja mina saan siin tahvli juures midagi teha ja kõik teised ootavad, millal järg tuleb. Aga nüüd saab kui mõne tahvli puhul lausa 4 õpilas korraga kutsuda ja kõik neljakesi teevad. Siis liigutatavus. Noh, nagu näete, selle tahvlil on jalad. Ja vajaduse korra saab teda ühest ruumist teise nihutada. No loomulikult sellega kaasnevad oma probleemid ja transportiprobleemid, aga koolimaja piires ikka saab. Et ei ole enam selle ühe õnneliku õpetaja pärusmaa, vaid on pigem paljude õpetajate pärusmaa. Aga mis siis on hakanud juhtuma? On tekkinud ka palju erinevaid tehnoloogiaid, kõik sellise targa tahvla põhimõttel. Targad seinad. Seinad, mis saab sellise väikese vidina abil aktiviseerida, ja nagu pliiatsiga peale joonistada, näidata, liigutada. Siis interaktiivsed projektorid. Kes on käinud Hitsanuti klassis? Näe, mõned ikka on käinud. Et sinna tasuks minna uudistama. Seal on interaktiivne projektor. Mis tähendab seda, et seinal on ainult projektor, on ilus sile sein, mis tuleb hästi hooliga remontida, hästi siledaks teha ja saab kasutada neid tahvli funktsioone. Ja loomulikult on ka erinevaid interaktiivseid laudu, mis on eriti sobivad näiteks algklassidele, lasteaedadele, aga miks mitte ka millegi joonestamiseks, täpsemaks joonestamiseks, et selliseid võimalusi on ka. Ja hästi paljud tahvlite tootjad on hakanud tootma hariduslikku sisu. Et kui need esimesed tahvlid 1995. aastal tulid, aga nad ei olnud ju koolidele mõeldud. Nad olid mõeldud ikka äriettevõtetele, ajurünnakuteks, sellisteks efektiivseteks tegevusteks, aga nüüd siis kooli jaoks. No, Smarti, notebooki, tarkvarajate kõik teate, hästi interaktiivne. Aga tegelikult on ka teistel tahvlitel. Komo tahvlil on Flow, mis aitab õpetamist parendada. Prometheani tahvlil on siis Active Inspire, et see tarkvara tuleb kaasa koos erinevate juba valmismaterjalidega. On keskkondi, kus on keegi õpetajatest juba üles laadinud, need materjalid on valmis, praegusel küll noh, inglisekeelsed enam jagu, aga kõiki neid saab ju kohandada. Ja siis tekkisid tahvlitele juurde vastamissüsteemid, sellised puldid. No näiteks see samal Prometheani tahvlil on olemas selline keskkond, kus saab ülesandeid tekitada ja siis saab pultidega vastata. Pultidel on üks probleem, mis te arvate, mis probleem see on? Ei kuulnud? Patareid, see on pisi asi. Mis see kõige suurem probleem koolis on? Raha. Täpselt nii, et kui meie kaalusime oma koolis nende pultide ostmist, siis oli valida kas üks komplekt pulte või kaks Prometheani tahvlit. No, mis te arvate, kuhu pool see kaalukaus läks? Tahvli poole just nimelt. Ja eriti veel siis, kui mul on ainult üks komplekt pulte, aga mul on koolis ja pea 950 õpilast. No kuidas siis neid pulte jagada? Et kes siis saab, millal saab, need tuleb ennem ju valmis sättida, noh, ikka ei ole väga mugav. Aga nüüd see kõige viimane trend, mis nüüd on ilmunud, on see tahvli kasutamine nutivahenditega. Teie samade tahvlitega, telefonidega on hakanud tahvlid omavahel suhtlema. Ja ma tahangi sellest
suhtlusest natukene rääkida just Prometean tahvli näitel, aga see ei tähenda seda, et teistel tahvlitel seda võimalust ei ole. Et kui meie räägime siit Active Engage'i appist ja Glassflow'st, mida Prometean arendab, siis Smartil on näiteks omas Smart Amp, mida nad arendavad ja mis ka räägib tahvlitega. Nii et ärge seda siis võtke nüüd sellele, et see nüüd see ainukene ja see võimalus, vaid meil lihtsalt on see tahvel siin. Et mida on siis võimalik nende nutivahendite abil teha? No üks kindel asi on see, et ma saan tagasi sidet saada. Ja selle sama tahvli sisse on siis ehitatud selline küsimuste moodustamise süsteem või koostamise süsteem. Ja siis saab nutivahenditega nendele küsimustele vastata. Saab pultidega ka loomulikult, aga ka nutivahend töötab. Ja siin on toodud välja mul nüüd kolm võimalust, kuidas siis kasutada nutivahendeid nüüd läbi selle Prometheani tahvli. Et üks võimalus on see, et ma laen endale nutivahendisse alla Active Inspire appi, et see on täitsa olemas. Ja siis panen oma vahel rääkima selle tahvli küsimuste koostamise tarkvara Active Engage ja need samad õpilaste seadmed. Siin tasub aga ühte asja meeles pidada. See töötab ainult sellisel juhul, kui on olemas kõigil seadmetes ühine wifi võrk. Kõik peavad olema ühises wifi võrgus. Ja sellepärast me ei julgenud seda siin täna proovida. Me proovime ühte teist lahendust, sest et mõtlesime, et kui me nüüd kõik ütleme, et nüüd hakkake seda ühte võrku otsima, siis läheb meil siin üheks suureks võrgu otsimiseks. Teine võimalus on võtta see sama Active Inspire ja integreerida Glassflow'ga läbi internetiühenduse. Ja ma selles Glassflow'st natukene kohe räägin ka. Ja kolmas võimalus on kasutada Glassflow'st interneti keskkonnas. Ma arvan, et see on noh, kõige selline kindlam variant ja seda ma teiega natukene hiljem proovin läbi ka. Kes on Glassflow'd kasutanud? On, kaks inimest on kasutanud, suurepärane. Teised pole kuulnudki. Glassflow on nüüd selline keskkond, mis võimaldab õpetajal luua klasse ja lisaks nendele klassidele siis ka veel tunde ja ka hindelisi ülesandeid. Et ta töötab sellisel põhimõttel. Aga mis on ta siis erilist? Erilist on see, et selles Glassflow keskkonnas saama luua nõnda nimetatud juhitavatud esitlusi või interaktiivseid esitlusi. Ja mina õpetajana saan otsustada, millist pilti õpilane näeb oma nutitelefonis või tahvlis. Ta võib jälgida seda slaidi, mis mul siin ees on. Nagu te näete, minul on ka väike nägemisprobleem ja kui ma seal taga täna istusin, siis mõnda slaidi ma ei näinud. Ja võib-olla te seda ka kõik hästi ei näe sealt tagant. Ja tänapäeva koolis on õpilastel päris palju seda nägemisprobleemi. Nii et ma saan oma esitluse saata talle, mis on Glassflow's tehtud, sinna nutiseadmesse. Aga see pole kõik. Lisaks sellele saan ma oma slaididele kõrvale panna nõnda nimetatud õpilase slaidid. Ja samal ajal, kui minul on siin selgitav tekst, on võib-olla õpilastele mul suunatud hoopis selline slaid, kus õpilasel on ülesanne, ta peab mind kuulama, seda slaidi vaatama ja seda ülesannet täitma ja siis tagasi saatma. Nii et ta aktiviseerib ka. Lisaks sellele saan ma sinna samasse Glassflow'sse üles laadida oma PowerPointe valmis juba, oma valmis Smart Notebookiga tehtud töölehti ja või siis selle Active Inspire'iga tehtud töölehti. Et need kõik on mul sinna üles laaditavad. Nii, aga. No need on need see skemaatilised teile ka, et hiljem saate vaadata esitlusest, et kuidas ta siis töötab. Selle Glassflow'ga on üks probleem. Ja probleem on see, et tal on küll olemas rakendus nii Androidile kui iPadile, aga Eestis seda alla laadida ei saa. USA, Kanada, Uus-Meremaa, Austraalia, Vietnam. Aga siiski saab ju loota, et see rakendus tuleb ka varsti siia.
sest mida ma vaatasin, Glassflow oli tõlgitud juba ka soome keelde. Meie naabrid juba, ehk ta tuleb siia Euroopasse ka. Aga kui me rakendust ei saa kasutada, siis me saame kasutada seda veebikeskkonda. Ja ma vaatasin ajaliselt ka, kas teeme teiega ühe katsetuse? Teeme. Nüüd ma ei julge nüüd väita, et see meil 100% välja tuleb, sest meid on nii palju. Me viimati tegime selle Glassflow katsetus, kui meid oli 40. Aga vaatame, ehk mängib välja. Selleks, et Glassflow kasutada, olen mina loonud endale konto sinna Glassflowse õpetajana ja mina olen loonud ka sinna tänaseks päevaks klassiruumi ja teinud teile väikese testi. No lihtsalt nii, naljapäras, mitte midagi tõsist. No nii. Ja teie peate nüüd minema leheküljelt glassflow.com/student ja teie klassikood on siin Q9NLG. glassflow.com/student kood Q9NLG. Ja siis ma tegin eile veel ühe suure näputöö ära, et vaadake, ma olen seda Glassflowd kasutanud selliste väiksemate rühmadega, mul on ju keelerühmad 16 õpilast. No pole seal hullu midagi, eks ju need õpilased sinna klassi nimekirja panna. Mina rõõmsalt lootsin, et kindlasti on seal see üleslaadimise koht ka. Teate, ei olnud. Ma siis eile õhtul tegin nobedate näppude vooru ja panin sinna 130 õpilast kirja. Et saada teid sinna klassi, et ma saaks teile suunata ülesande. Ja. Miks ta ei tööta? Mis ta teile ütleb? No ka loomulikult pole ju avatud. Mina seisan siin ju nii sama, pole ma siin mingi nuppu kasutanud. Aga kas te oma nime seal juba näete? Aha. No aga siis lähme vaatame selle Glassflow siit ülesse. Tundub, et see on siin mul. No näete. See minul Glassflow keskkond ja mul on siin kahesed asjad, et mul on siin klassid ja siin on mul siis minu materjalid. Ja nüüd mina tahan seda targa tahvli testi suunata teile. Teen ta aktiivseks ja suunan ta klassi, mille nimi on nutikalt nutikaks. Nii, kas teil tuli nüüd ilus pilt? Vaikselt hakkab tulema ilus pilt, eks ju? Tuli? Mõtleb? Kood oli... üleval nurgas oli ka muidugi. Aga ta nii väike siin, keegi ei näe seda. Q9NLG, kõik suured tähed. Nii. Tuli juba ilus pilt. Osadel juba tuli. Vaadake, kui ilusad pildid on, eks ju. See on see oote hetk, et õpilane ootab, mis nüüd juhtuma hakkab. Ma ei valmistanud teile ette praegu slaide, ma tegin ainult testi. Nii, andke käega märku, et jah, mul juba ilus pilt on. Suurepärane, suurepärane. Minul nüüd süda natukene valutab selle pärast, et vaadake, siin üleval on selline nurk. Ja ta näitab wifi ühendust ja kui ta roheline on, siis see ühendus teiega on suurepärane. Nüüd on ta juba läinud kollaseks, oi kui ta läheb punaseks, siis ma ei tea, mis saab. Aga kas me lülitame testi käima? Nii, 7 küsimust. Nii, 46 õppijat on sees. Ja läks. Q9NLG. Kas küsimused tulevad? Tulevad, väga hea. Mõnele ma ütlesin ennem ja vastuse ära.
Kui õpetaja tahab, seda võib vahepeal ka pausi peale panna. Ma praegu ei taha. Ja seal koega on submit nupp, submit üleval, siis te esitate. Saab ikka, te olete ju seal nimekirjas. Kas keegi on valmis ka jõudnud? Ei ole. Ja joonistumise küsimus on ka, aga see on väga tähtis küsimus. Ei, ma hetkel ei näe, kui ma siit backiga läheb, seda küsib, kas ma tahan testi katkestada. Et ta läheb umbes niimoodi, et ma näen, et tõstis pea valmis ja ma võin anda talle ka küsimustele, individuaalsele küsimusele ajapiiri. Ta saabki teatud 30 sekundit seda teha, ma ei panda ajapiiri, tehke aga rahulikult. Koont tuleb meil. Ja jooksvalt ma siin hetkel ei näe, aga ma olen tavaliselt võtnud siis tahvlis ka veel lahti, siis ma olen nagu seal teise lehe peal. Et ma peaks siit minema back, et näha siis seda õpilaste esitust. Nii, ja vaikseks, no kuidas on küsimused? Ei ole keerulised, eks ju? Ja nüüd ärge ehmatage, kui te lõpetate. Ja ta ütleb teile, et teil on siin ainult 7-3 õiget vastust või 4. Teate, miks see on? Sest osa küsimused on mul ju käsitsi hindamiseks. Ka seda joonistamist ja ka see midagi ei hakka hindama. Selle joonistuse ma vaatan ikka ise üle. Ja seal, et seal on need asjad, eks ju, mida saab automaatselt hinnata, asjad, mida saab siis süsteem hinnata. Nii. Kas ma võin nüüd panna stoppi? Ei või. Okei, lahendage. Osad on juba lõpetanud, ma vahepeale lihtsalt selgitan teile seda, et siin Classflows ei tähenda see, et ma teen ainult siin niisugused pikkiteste. Ma võin igale slaidile panna 2-3 kontrollküsimust. Et näiteks ma selgitan slaidi, ja siis ma panen, et suuna küsimus õpilastele ja õpilased vastavad mingisugust vaheküsimust, kordamisküsimust pärast minu selgitust. Nii et see on hästi mugav, mul võib iga slaidi peal olla mingisugune aktiviseerimise asi. Nii, aga nüüd ma panen küll stop, teate, aeg pressib peale. Ega te ei pahanda? Keegi joonistab seal nii hoolega. Paneme, stop. No nii, ja kui ma nüüd lähen siit nüüd tagasi, siis, ma pean nüüd klassi minema. Nii, siin on nüüd näha, et on see viimane test mul, ma siin paar korda ise proovisin ka. Nii, ja nüüd need hallid mummud, need on need, mis on lähevad õpetaja poolt hindamisele, et ma võin vaadata näiteks seda küsimust. Nii, Likertis skaal, mul ei olnud selle skaalal pandud, jah, seda praegu peale. Aga kus see joonistused on? Vaatame mingit joonistust, see oli vist viies. No siis ma saanki ikka hinnata. Selle joonistuse koha pealt ma ütlen nüüd jälle, et ma ei pea siia pilti panema, ma võin panna ka tühja valge lehe. Ja siia tekib mingisugune vastus, mingisuguse kujund või midagi. Nii. Ja nüüd ma saan vaadata, et kuidas kellegil siin läinud on, eks ju. Aga hästi mugav on see, et ma saan ta siit nurgast nüüd alla laadida CVS tabelina. Nii et kui mul on siin nüüd neid, et keda ma nüüd siin ei ole hinne pannud, sest see on loov ülesanne, siis ma võtan selle tabeli ette, lain alla ka. Võtan selle tabeli ette, vaatan need ülesanded siit üle ja... Ma vaan desktopile, see on teil parem, eks ju, ära koristada hiljem. Ja siis saan lisada sinna tabelisse siis need asjad. Nii, vaatame, kus ta nüüd läks.
oh, nüüd ma nägin, vabandage, mul ei ole täna õige prillid. Tetsa tõsiselt ma ütlen, et ma, minu ekraan peab selline suur olema. No nii, ja nüüd siin ongi nüüd need punktid siis pandud süsteemi poolt, nüüd on see nimekiri hästi suur, eks ju, et kuidas seda paremini vaadata, siin tuleb natukene lihtsalt nihutada neid punkte laiali, et kui on vähem inimesi, siis on loomulikult mugavam vaadata. Et ta võtab siis, ta näitab nagu küsimuste kaupa siin tabelis ja siis ma saan hakata neid puuduvaid siia juurde panema. Ma saan siit seda nime natukene tõmmata lahti, et ta paremini näitab. Ei näita paremini. Huvitav on see, et ta praegu võttis mul hoopis teistpidi lahti. Et minul võtab ta, et mul nimi on ees, aga ikka see nimi on siin ees, jah. Natukene halvasti on praegu eristatav lihtsalt. Et ta paneb need vaikimisi, need punktid sinna tabelisse, mis mina olen määranud. Kui mina koostan testi, siis mina määran, mitu punkti mingisuguse küsimuse eest saab. Mul oli praegu kõik ühepunktised. Samuti saan ma määrata seda, et kui kaua seda küsimust saab lahendada, et kui kaua mõtleb või läks Googlisse otsima, siis jääb küsimusest ilma, läheb edasi. Ja muidugi neid küsimuste tüüpe on siin nüüd üpris palju. Et ma tõin lihtsalt nüüd välja need küsimuste tüübid siin selle vahendi puhul, et näete, siin on võimalik teha selliseid ülesandeid. Valik vastused, õige vale, siis millegi asja järjestamine, mingit suuruse järgi näiteks, siis see Likerti skaala, numbriline vastus, see skaala on see hinnangu andmine, eks see Likerti. Numbriline vastus, et ma saan kirjutada ainult numbrit, sõnaline lühivastus, mis sobib lünkülesaneteks, pikem tekst, mingisugune loov tekst, matemaatika võrrandeid saab lisada, siis on need loovülesanded pildil, sildistamine, et ma panen näiteks pildi siia ekraanile ja siis ma ütlen, et panen punktid paika, et kirjuta nüüd siia, et kus on inimese süda ja maks ja nii edasi, nii et ta läheb selle punkti peale, ta peab kirjutama õige asja. Ja siis ka sobitamine, vaad see oli see tarkvara sobitamise ülesanne. Eks ju? Nii, aga kuidas teile nüüd tundub? Kas te prooviksite? Koos selle tahvliga. Mina ei tein praegu koos selle tahvliga, aga mina soovitan, kasutage just ka seda tahvlitarkvara ja neid mobiiltelefone. Või kasutage seda, see Glassflow töötab tegelikult ka ilma mingisuguse tahvlita. Aga mis on minu unistus selle Glassflow koha pealt, et ma olen seda nüüd uurinud hästi pikalt ja minul on ikka õige mitu unistust. Üks unistus on see, et see Teacher Remote App, mida see Glassflow pakub, et see tuleks ka Eestisse. Sest see on selline rakendus, mis ma panen oma tahvlisse ja siis ma saan juhtida seda tööd selle koos selle tahvliga kaugelt, ma võin klassis ringi käia, ma võin minna ja pildistada näiteks õpilase tööd, kui ta on väga hästi tehtud, näiteks mingisugune joonis, teen pildi tahvliga, saadan selle sama remote appiga kohe siia ekraanile, et vaadake, niimoodi peab tegema. Et nii sulle hästi mugav, et see on minu unistus. Noh, teine unistus oleks muidugi see ka, et arvestades meie õpetajaid, mind see ei häiri, mina olen ka inglisekeel õpetaja, mul võib ta inglisekeelne olla, aga ta võiks ikka olla eestikeelne ka, sest see true, false, eks ju, ma ei saa seda nuppu sealt ära vahetada mitte kuidagi. Noh, ja see on veel mõningaid asju. On teil küsimusi? Ja Glassflow keskkond on tasuta, aga selle rakenduse osas ma ei ole päris kindel, sest ma olen kuulnud, et see rakendus on väikese tasu eest,